Pogi. Pogi. Oh, Pogi. Sige, sit down. Sit, baby. Sit. Okay, roll over. Roll over. Roll over, baby. I know. Oh. Sit down, sit. Oh, hindi sit yan. Ay, ganyan sit. Pero good boy ka ba, baby? Pogi. Pogi. Ano balita? Good boy ka ba, baby? Pogi. Oo, ayan. Sige. Okay, stay there. Oh, galing naman niya, ah. Hindi naman kita pinahihiga eh. Sabi ko, sit. Ayan, ganyan. Oh. Sit, baby, sit. Okay. Sit. Okay. Sit, baby, sit. Oh, tayo mo na, hindi ka. Oh, sige na nga. Ganyan na nga. Ba't na kagaling mo, ha? Ha, Pogi? Manang-mana ka sa akin. Pogi. Sit down. Oh, ayan, naka-sit down ka na. Good boy yan. Good. Oh, sige na. Sige. Ayan. Roll over. Ba't kagaling mo, ha? Hindi naman roll over yun, eh. Pogi. Ano balita? Sige, dyan ka lang. Oh, sit. Ayan. Good boy. Pogi. Si Pogi. Ang aking pusa. Si Pogi. Okay. Ayan, no? Nahiga na ng gusto. Pogi ko. Pogi. Say hi. Hi. Say hi, Pogi. Sasagot ka. Huwag ka nahihiya. Pogi. Ito lang gusto ko kay Pogi eh. Pagka umuwi ako, sinasalubong ako eh. Ang bait na batang yan eh. Lagi po akong sinasalubong. Say hi, Papa. Pogi. O ano yung kinakamot mo dyan? Okay ka ba? Okay, time for Tagumpay Aquino Channel po. At yan po siya si Pogi, ang aking alaga. Time for